Koj tuaj los nce los qaib, muaj dab tsi os? Nyob zoo me nyuam hav zoov me, es koj ua dab tsi xwb na hnub no? Os, kuv ces tseem yuav npaj tawm mus ua si no thiab xwb os. Es koj ho tuaj dab tsi no? Kuv twb yog xav tias tsis muaj khub yuav tuaj coj koj mus nrog kuv laij kab thoos no has, wb mus ua ke yom. Os, muaj lus ko thiab. Zaum pem no, zaum pem no mam li tham. Es me nyuam hav zoov me, kuv tsis kheev laij kab thoos li. Hmo no wb pais sim laij ua ke yom, seb zoo li cas yom. Os, nce los qaib koj tsis tau kheev laij kab thoos li los? Ua li kiag mas tsis tau kheev laij ces hmo no kuv mam li coj wb pais thiab wb pais nrog lawv laij ua ke os. Es yuav mus laij qhov twg na? Thaj tsam no kuv twb tsis paub yuav mus laij li cas thiab laij qhov twg na. Os, mus laij tim ntug dej xwb, ntug dej Naj Khab Naj Khoom ntawd xwb. Puas kab tib ces lawv yeej laij ntawm Naj Khoom thiab Naj Khab ntawd xwb. Ub, Naj Khab Naj Khoom loj npaum ntawd, tsis kam pes laij os, laij tawm tsis laib ne. Tsis ua cas, neeg los kuj pais laij coob coob thiab, pais laij cov dej loj ntawd thiaj li mus zoo. Ub, kuv tsis kam laij dej loj ntawd na, kuv tsis keej dej li, kuv tsis kam mus laij li os. Tsis ua cas li mas nce los qaib, es txhob tham ntev lawm, koj pais koj tsis pais npaj tuaj es wb mus, los yog koj twb npaj tuaj li ko na? Os, kuv tsis tau npaj thiab, xav tias tuaj hais koj yog koj mus no ces mam li mus npaj tuaj wb mus no. Yog li ntawd koj nyob kuv rov qab mus npaj tso tuaj wb mam mus na. Ub, lawv cov no cas laij kab thoos es pais laij tim tej Naj Khab Naj Khoom tim xwb es loj luaj ntshe tsis kam, ntshai tsam poob dej dhau lawm os. Pab yuav cas ne, cas tseem pais yaum ncaj me nyuam hav zoov me thiab ne, thiab no yog tsis mus ces xiam thaj loj thiab xiam piaj dhau. Txaj muag, li cas los kav liam mas twb mus yaum tau ces ua siab mus, mus mam li ceev faj tus kheej xwb mas. Os, koj tuaj los nce los qaib? Kuv tuaj me nyuam hav zoov me, koj npaj tau wb mus. Ub, nce los qaib cas koj hnav khaub ncaws luv tag na? Os, es twb yuav mus laij kab thoos ne cas ho tsis hnav khaub ncaws luv mas, koj ho tseem hnav cov ko koj tsis pauv los? Ub, pauv ua tsi na, laij kab thoos xwb niam hnav pauv khaub ncaws luv li ko ntag, koj yoov tom heev os. Ub, es tsis pauv khaub ncaws luv es ib ntsis ua luam dej tej ne, twb yuav hloov khaub ncaws luv tej ne ces laj laj nqa ces hnav kiag cov khaub ncaws luv no mus ib ntsis thiaj tsis laj hloov os. Ub, nce los qaib, laij kab thoos nws yog mus ua luam dej na, laij kab thoos lawv xuas cov niag ib luais xwb ho, tsis yog yus luais. Ha, tsis yog yus luais, es xuas dab tsi luais, twb tias laij kab thoos ne, es tsis yog yus pais luais, tsis yog yus pais luais hauv los? Tsis yog na, laij kab thoos mas lawv nqa ib co uas lawv ua, cov zoo nkaus lawv ua kom ntab ntab na, zoo nkaus rau foos thaj les rau kom ntab ntab es coj pais tso dej tshoob mus xwb, tsis yog tias yuav mus ua luam dej. Laij kab thoos mas yuav tsum yog mus tso tej niag kev phem kev tsis zoo ub no tej los yog tej khub hluas nkauj hluas nraug ub no tej uas muaj li cas pom sib sib hlub pom ces pais tso pais kom nyob nrog dej mus ib txhis, txoj kev hlub nrog dej mus ib txhis no na. Ub, koj xoom tiag lauj, nce los qaib, tsis tau paub li thiab ces kawg li no tiag. Cov neeg twb tias kom mus nrog luag tej laij kab thoos thiab thiaj li paub. Ub, tsis paub li me nyuam hav zoov me, kuv ces xav tias laij kab thoos no ces yog twb tsis tau paub kab thoos yog dab tsi ces xav tias hnav khaub ncaws luv tej ces mus laij hauv ces seb pom nqaj kab thoos yog dab tsi ces mus laij hauv dej no. Tau paub li tiag.